sakbay nga inakkantaen ti kanta para kadagiti gagayam tayo nga babakla. Alaik man iti panagyaman, gapo iti panag-follow yo iti Facebook page ko, ken panag-subscribe yo iti YouTube ko. Nagyaman ak panaabot ta iti 10K followers iti FB page, kaya nagyaman ak kadagiti anpay naka-follow, nag-follow pala, kaya nag-subscribe ti YouTube ko, gyaman na ko, nagsat. Dagiti gagayem babakla, Nurabi agrarampada, at Angel Maria Kulasa itinagana. At itog ti buok na, nalabaga pa'y tisipit na, permi nga kembot na. Napinpintas dapay ngem babae, haan mo madlaw nga isudag ket lalaki. Agbos boses dapayen babae, nalapsat ti babak tayo isuda. So ayun guys, shout out muna tayo, Madel Guillermo Asio, shout out po sa Ina Cristina Paga, Nelma Langkaw, Lenlen Pagulayan, Dio Adriano Lungayan, Siksi Kalaeng, Lovie Velasco. Sa mga hindi po na shout out, sa susunod na kanta ay shout out po kayo. Mag-comment lamang kayo at mag-subscribe, then follow na din po. Salamat!